Muy buenas noches, mwiriwe neza amados hermanos y bakundwa amigos na bene data presentes. muri ngaha. Es para mí una Kuri bendición jewe muy grande n'umugisha udasanzwe estar con ustedes en kubana esta namwe ocasión muri uno mwanya para compartir los momentos kugira ngo de dusangire compañerismo umwanya wo alrededor de gusabikanya la palabra de ku Dios bijanye n'ijambo ry'Imana y su programa n'umugambi wayo correspondiente ujanye a este tiempo final. n'iki gihe c'iherezo. Estaremos teniendo este compañerismo Tugiye kugira alrededor buno del tema busabane ku cigwa llamado citwa del ngo séptimo umuhamagaro w'ikimatanije y c'indwi, leemos en Apocalipsis kandi dusome mu capítulo vyayishuwe 4 igice ca kane verso umurongo 1 wa mbere donde dice: ahavuga hati, después de esto miré hanyuma y'ivyo y aquí ndavye una puerta abierta mbona en el mw'ijuru cielo, urugi y la rwuguruye, primera voz que kandi oí rya jwi como de nabanje kumva trompeta rivugana hablando nanje conmigo, ari nk'iry'inzamba dijo: sube rirambwira acá, riti y duga yo te uze hano mostraré nkwereke las cosas que ibikwiye sucederán kuzobaho después hanyuma de estas. y'ivyo. Nuestro tema, como les dije, es Icigwa el cacu nk'uko llamado nababwiye ni del umuhamagaro séptimo sello. w'ikimatanije Pueden tomar c'indwi. asiento si tienen la Murashobora bondad. gufata ivyicaro vyanyu. En Apocalipsis capítulo Mu vyayishuwe igice 8 verso 1 dice: igice cuando c'umunani abrió el umurongo wa mbere séptimo aravuga sello, ngo kandi amenye se hizo kigira ngo silencio ikimatane en ico el gitabo cielo haba agacerere como mw'ijuru por media hora. nk'igihimba c'isaha. El séptimo sello es Ikimatanije c'indwi la ni venida del Señor ukuza para k'umwami el día postrero. ku munsi wa nyuma. Cristo es el Kristo séptimo sello y en su niwe venida kimatanije c'indwi, kandi mu el kuza séptimo kwiwe sello Cristo ikimatanije es c'indwi Kristo manifestado en la tierra. aragaragazwa kw'isi. Rero Para poder comprender el llamado kugira ngo del dushobore séptimo sello, gutahura el umuhamagaro llamado de Cristo en el w'ikimatanije día c'indwi, postrero, umuhamagaro wa en Kristo su ku munsi wa venida, nyuma mu kuza en su kwiwe, manifestación mu kwigaragaza por kwiwe medio biciye de carne humana, mu mubiri w'umuntu, tenemos que comprender dutegereza gutahura con más detalles ido n'ido este misterio rino banga del séptimo sello, ry'ikimatanije o sea, c'indwi, no kuvuga este misterio iri de banga la venida ryo kuza del Señor, k'umwami, para escuchar su kugira voz ngo en su twumve ijwi venida ryiwe mu kuza en kwiwe este tiempo final. mw'iki gihe c'iherezo. Nos dice el precursor de la segunda turabwirwa venida de n'integuza Cristo, kuza kwa kabiri kwa William Kristo, Branham, Revera William Branham, en el mensaje de los mu 7 butumwa sellos, bw'imatanije indwi nos dice aratubwira en la página ku rupapuro 469 rw'amajana ane mirongo itandatu del libro de los n'icenda sellos mu en gitabo español, c'imatanije mu gisipanyol, hablándonos atubwira de esta nube formada kuri iki por gicu ángeles cyari de cyakozwe Dios, n'abamarayika por los 7 b'Imana, mensajeros abamarayika ndwi de las ntumwa, 7 edades de la ibihendwe iglesia by'ishengero en el ry'abanyamahanga, y hamwe otro ángel que era diferente a los n'uyundi demás, el mumarayika cual aratandukanye también n'abandi, ari se we encuentra en esta nube, ari mw'iki el gicu, cual es este ari we ángel ari uyu que mumarayika, encontramos aquí, uyu ari que ngaha forma ashushanya el cabello blanco, cabellera blanca del umushatsi Señor wera aquí, w'umwami en ngaha, esta nube de muri iki ángeles gicu que c'abamarayika forma el rostro del bashushanya mu maso Ahora h'umwami. veamos lo que Rero dice el reka precursor turabe de la segunda ico venida de integuza kuza Cristo kwa kabiri kwa Kristo yavuze con relación ku a bijanye esta nube formada por n'iki gicu ángeles cyari cyakozwe mensajeros, n'abamarayika los ángeles ntumwa, mensajeros abamarayika de ntumwa las 7 edades de la b'ibihendwe iglesia by'ishengero en ry'abanyamahanga, y el hamwe ángel que era n'umumarayika diferente a los demás. yaratandukanye Dice, n'abandi. ¿notaron Yaravuze que ati, dije que uno de esos mwabonye ko ángeles nababwiye era ko muy umwe raro? mw'abamarayika yari ¿A cuál yisa? se refiere? N'uyu ariko A este aravuga, ángel que está aquí. n'uyu mumarayika ari ngaha, Que es el que forma el cabello blanco del uyu Señor. ashushanya umushatsi wera w'umwami. Notaron que dije que uno de esos mwabonye ángeles ko era muy umwe raro, mw'aba bamarayika parecido yari muy yisa, distinto a los yanyiyeretse demás. atandukanye Estaban n'abandi. en una constelación Bari bari mu con ruhurirane tres a cada batatu lado batatu ku y uno ruhande arriba. n'umwe Y el hejuru, que estaba a mi kandi lado, uwo ari contando iruhande desde la rwanje izquierda hacia la mparuye imvi derecha, ibumoso ngana ese iburyo, sería el uyo séptimo yari kuba ángel. umumarayika Él agira era ndwi, más brillante we y yarakayangana significaba cyane, más maravilla kandi kuri que los jewe demás. yari afise icyo Les asobanura dije kurusha que tenía el abandi. pecho así Nababwiye ko yari robusto afise igikiriza kinini, y estaba volando kandi hacia el yari oriente. kaguruka agana Les dije iburasirazuba. también que Nababwiye me kandi levantó, ko me yanduganye alzó. yanzamuye, ¿Se acuerdan? muravyibuka. Ahora aquí Rero está. n'uyu ari Era el ngaha, que tenía niwe yari el afise séptimo sello. ikimatanije c'indwi. ¿Quién tenía el séptimo sello? Ninde yari afise Ese ángel ikimatanije que era c'indwi? diferente N'uyu a los mumarayika demás, yaratandukanye el cual n'abandi, arrebató ari we a nuestro yaduganye hermano Branham nk'endata y lo Branham, colocó en akamushira esta constelación muri de uru ruhurirane ángeles, rw'abamarayika, los cuales estaban ari en bo sus cuerpos bari bari mu mibiri yabo ya teofánicos, y nuestro teofaniya. hermano Branham Nk'endata también fue Branham levantado nawe al cielo yaraduganwe mu y ijuru, colocado en esa hanyuma constelación de ashigwa ángeles, muri uru ruhurirane también rw'abamarayika, en su cuerpo nawe ari mu teofánico. mubiri wa teofaniya.
Dice, aravuze ati lo cual he mantenido como una pregunta en aribyo mi nagumanye mente nk'ikibazo mu byiyumviro toda mi vida. byanje ubuzima bwanje bwose Los otros sellos ibindi significaron yamatanije mucho kuri para mí, jewe desde byari luego, bifite icyo bisobanura pero n'ibyo ustedes ariko no se imaginan mwebwe ntimwokwiyumvira lo que ha significado ntimwokwibaza este icyo iki séptimo. kimatanije cy'indwi Ahora, ¿por qué ha cyasobanura significado none tanto kubera iki este séptimo iki sello, kimatanije cy'indwi cyasobanura el byinshi cual es aricyo el séptimo sello que ariko ikimatanije tiene cy'indwi el ángel que era diferente a gifiswe los demás. n'umumarayika aratandukanye n'abandi Porque el ángel que era kuko diferente a los marayika demás aratandukanye es el n'abandi mismo sello, niwe nyene kimatanije es el cy'indwi mismo Señor niwe que nyene descenderá del umwami cielo wacu amanuka avuye mu y estará ijuru manifestado en la kandi tierra en el azoba ariko yigaragariza cumplimiento ku isi mu de su gushitswa venida kwa kuza y kwiwe estará haciendo el kandi llamado final azoba ariko y el arahamagara ubwa llamado nyuma del séptimo umuhamagaro sello sea el w'ikimatanije llamado de cy'indwi ni Cristo ukuvuga ngo umuhamagaro wa a su kristo pueblo, ahamagara a ihanga sus ryiwe hijos. abana biwe Ese llamado uwo de muhamagaro Apocalipsis wo mu byahishura igice cya kane umurongo wa mbere ahavuga hati hamwe n'ijwi rirenga ry'inzamba ati dugutse hano ndakwereke ibintu bizobaho hanyuma y'ibi es el mismo llamado ni wa muhamagaro nyene aparece ugaragara en Tesalonicenses capítulo mu bitesalonike 4, igice cya kane versos umurongo 13 en adelante, wa donde cumi na dice: gatatu kabandanya havuga ngo tampoco queremos, ariko bene hermanos, data que ignoréis acerca de ntitugomba los que ko duermen, o muyoberwa sea, de los que han iby'abasindiritiro partido, para que no ry'urupfu os ni ukuvuga ngo bavuye mu mubiri entristezcáis como los ngo otros que no ntimubabare tienen nka ba bandi esperanza, badafite porque si ibyizigiro creemos que kuko Jesús twizera murió yuko y yesu yapfuye resucitó, akazuka así también aba ariko traerá Dios twizera con yuko Jesús a los que abasinziriye muri durmieron yesu en él. imana Por lo cual izobazana os nawe decimos iki esto en nico palabra del tubabwira Señor, n'ijambo que ry'umwami nosotros que twashikirijwe vivimos y yuko habremos twebwe quedado abazoba hasta la bakiriho venida del dusigaye Señor, gushitsa ku kuza no k'umwami precederemos a los que tutazokwitangira imbere durmieron, porque el Señor mismo y'abasinziriye na gatoya kuko umwami wacu ubwiwe azoza amanutse avuye mu ijuru arangura ijwi rirenga hamwe n'akamo k'umumarayika mukuru n'inzamba y'imana maze abapfiriye muri kristo nibo bazobanza kuzuka maze natwe abazoba bakiriho dusigaye tuzoca duteranwa nabo mu bicu dusangarira umwami mu kirere niho tuzokwama tubana n'umwami nuko mwiruranishe ayo majambo rero murumva ingene el Señor, umwami el cual desciende del cielo, ari wamanuka avuye mu es ijuru el que hace el niwe llamado, akora uwo el muhamagaro que viene con voz niwe de aza mando, o afise sea, con ijwi rirenga renovación, ni ukuvuga ngo y con akamo voz de karenga arcángel, n'ijwi y con ry'umumarayika mukuru trompeta hamwe de Dios. n'inzamba y'imana Es el ángel que era diferente a todos los demás, ni marayika el cual es yaratandukanye Cristo, n'abandi ari wari el kristo cual desciende niwe del amanuka cielo avuye y mu ijuru trae nuko su akazana mensaje ubutumwa bwiwe final, bwa nyuma trae su llamado akazana final, umuhamagaro wiwe para wa llevar nyuma juntar a kugira ngo todos sus ahamagare escogidos yegeranye abatoranije con la biwe gran voz hamwe de trompeta, n'ijwi rirenga o sea, ry'inzamba con no el kuvuga ngo mensaje hamwe de n'ubutumwa la gran voz de trompeta bw'ijwi rirenga del ry'inzamba evangelio ry'ubutumwa del bwiza bw'ubwami revelando el misterio ahishura ibanga de su venida, ryo kuza kwiwe revelando el misterio de ahishura su ibanga venida ryo kuza y kwiwe de su manifestación hamwe no aquí kwigaragaza kwiwe en la tierra ngaha ku en isi carne ari mu humana, mubiri y w'umuntu con esa kandi revelación hamwe nuko son guhishurirwa llamados, hahamagarwa juntados todos los hakegeranwa escogidos de Dios, abatoranije n'imana y bose obtienen el conocimiento nuko de bakaronka todas ubumenyi estas cosas bw'ibi bintu que byose están prometidas para suceder ibyasezeranijwe ko en bizoba este tiempo final. nta kino gihe c'iherezo Kristo hablando kristo acerca avuga ku bijanye del llamado o requerimiento n'umuhamagaro de los cyangwa ukwegeranwa escogidos de Dios kw'abatoranije para el n'imana tiempo final. mu gihe c'iherezo Dice en San Mateo, yaravuze muri capítulo matayo igice ca 24, 24 umurongo wa 30 na 31 entonces aparecerá la ati bo señal del n'ikimenyetso Hijo del c'umwana w'umuntu Hombre en el kizobonekera cielo, ku ijuru y entonces niho se lamentarán amoko todas yose las yo tribus mw'isi de la azoboroga tierra, y verán al Hijo del bazobona Hombre umwana viniendo sobre las w'umuntu nubes aje mu del bicu byo cielo kw'ijuru con poder ari y n'ububasha gran gloria. n'ubwiza Y bwinshi aquí aha tenemos al Hijo del dufise Hombre, el umwana ángel que era w'umuntu diferente a los marayika demás, aratandukanye n'abandi descendiendo del cielo, amanutse avuye mu ijuru envuelto en una nube. Ahí yitwikiriye tenemos igicu esa nube aha dufise formada kino por gicu ángeles, cyari donde cyakozwe está n'abamarayika el ángel que era ahari diferente marayika a los yaratandukanye demás. n'abandi Ahí tenemos aha la señal tuhafise del Hijo del ikimenyetso Hombre c'umwana mostrada en w'umuntu el cielo. cerekanwe ku Y enviará ijuru sus ángeles con gran azotuma voz de abamarayika biwe trompeta, n'ijwi y rirenga juntarán a sus ry'inzamba escogidos bakoranya de abatonije los biwe cuatro vientos, bave mu birere de un bine extremo del guhera iyo cielo ijuru ritangurira hasta kugeza el otro. iyo riherera Luego de esa manifestación, nyuma yo kukwigaragaza encontramos que el Hijo del turabona ko Hombre enviará umwana sus w'umuntu ángeles, o sea, azotuma los abamarayika biwe ni ministerios ukuvuga ngo ubukozi de Moisés bwa y mose Elías, n'ubwa eliya manifestados en la tierra en bugaragazwa carne ku humana, isi mu mubiri para w'umuntu llevar a cabo kugira ngo el llamado del bukore recogimiento umuhamagaro de todos ukwegeranwa los escogidos de kwa- Dios, kw'abatonije dice, n'imana y enviará bose sus aravuze ángeles ngo con gran voz de azotuma abamarayika biwe trompeta, n'ijwi rirenga y ry'inzamba juntarán a sus begeranye escogidos. abatonije Esa biwe gran voz de iri jwi rirenga trompeta con la cual ry'inzamba vienen los ángeles del ariryo Hijo del rizana Hombre, n'abamarayika es la b'umwana gran voz de w'umuntu trompeta ni ijwi del rirenga evangelio ry'inzamba del ry'ubutumwa reino, bwiza bw'ubwami proclamando, revelando el
ritangaza rihishura ibanga ryo kuza kwa Kristo, rihishura ibanga ry'ikimatanije c'indwi, rihishura ibanga ryo kuza k'umumarayika aratandukanye n'abandi, aje ku isi mu mubiri w'umuntu nk'uko baje ku isi mu mubiri w'umuntu abandi bamarayika ntumwa b'ibihendwe by'ishengero ry'abanyamahanga, kugira ngo bashobore kugira ubukozi bwabo ngaha ku isi, kandi biciye muri bo Kristo muri mpwemu yera ahamagara yegeranye abatorejwe n'Imana bose bo mu bihe bitandukanye. Rero ku munsi wa nyuma kubw'umuhamagaro w'abatorejwe n'Imana, ijwi rirenga ry'inzamba canke inzamba y'Imana, iri jwi rirenga ry'inzamba, inzamba y'Imana y'ubutumwa bwiza bw'ubwami iravugira mu gihe cy'ibiri kubetse imfuruka biciye mu kwigaragaza ko umumarayika yaratandukanye n'abandi mu mubiri w'umuntu, muri marayika ntumwa w'umwami Yesu Kristo, kandi Kristo muri mpwemu yera agaragaza ubukozi bwa Mose na Eliya muri marayika we ntumwa mu muntu wo muri iki gihe c'iherezo. Biciye rero mw'uko kwigaragaza niho humvigwa ubutumwa bw'ijwi rirenga ry'inzamba buhamagara bwegeranya abatorejwe n'Imana bose, bubegeraniriza hehe? Mu gihe cy'ibiri rikomeze furuka. N'ijwi rya Kristo biciye mu bukozi bwa Mose na Eliya bwigaragariza mu mubiri w'umuntu muri marayika w'umwami Yesu Kristo. Ni rya jwi nyene rya Kristo iryumviswe na Yohana intumwa ku munsi w'umwami, nk'uko abitubwira mu Vyeshuwa igice ca mbere umurongo wa 11 igihe yavuga ati, ku munsi w'umwami nari muri mpwemu, numva inyuma yanje ijwi rirenga nk'iry'inzamba rivuga riti, ndi Alfa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma. Alfa na Omega ninde? Uwa mbere n'uwa nyuma ninde? Umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Nijwi rya Yesu Kristo ku munsi wa nyuma, no kuvuga ku munsi w'umwami, ari uwo munsi wa nyuma, no kuvuga ngo ikimpumbi c'indwi, atubwira n'ijwi rirenga ry'inzamba ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami, kandi aduhishurira ibanga ryo kuza kwiwe, kandi hamwe n'ubwo butumwa akaduhamagara akatwegeraniriza mu gihe cy'ibiri rikomeze furuka, kandi akatwereka ibi bintu byose bitegerezwa kubaho vuba nka kino gihe c'iherezo ku munsi w'umwami, no kuvuga ngo mu kimpumbi c'indwi, mu ntambuko y'igihe cy'ibuye rikomeze furuka, kugira ngo bityo yuzuze igitigiri c'abatorejwe n'Imana, igitigiri c'umubiri w'ibanga wa Kristo, no kuvuga ngo igitigiri c'abagize ishengero rya Yesu Kristo, nuko Kristo ashobore kuvuganira abanyuma batoranijwe, hanyuma ave ku ntebe yo kutuvuganira, hanyuma yigarurire mu ijuru abo bose yacunguje amaraso yiwe giciro, abazane mu buzima bundi busha, yongere abazane bari mu mibiri ihoraho, abapfuye bizera Kristo, nuko natwe bakiri bazima ahindure imibiri yacu igihe abapfuye bizera Kristo bazozuka. Aho niho rero twese tuzogira umubiri uhoraho, kandi twese tuzogira ishusho n'imiterere y'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Nuko hazoshitswa ijambo rya Kristo igihe yavuga muri Yohana ati, akabuto k'ingano kataguye mu ivu ngo gapfe kaguma ari konyene, ariko kaguye mu ivu kagapfa kera ivyamwa vyinshi. No kuvuga ngo ingano nyinshi zisa n'akabuto k'ingano kabibwe mu ivu, kandi akabuto k'ingano kabibwe mu ivu yari umwana w'umuntu Yesu Kristo. Ubu naho azozana abahungu benshi n'abakobwa benshi bafise ishusho n'imiterere y'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo, bazogaragazwa ku isi mu gucungurwa kw'abahungu n'abakobwa b'Imana, mu kwigaragaza kw'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana. Bazogaragazwa ku isi abahungu benshi n'abakobwa b'Imana benshi bari mu mibiri ihoraho, bafise na mpwemu ya teofaniya ihoraho, bose bari mu ishusho n'imiterere y'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Ubu rero dushobora kubona umugisha uhambaye cyane Imana yaduhaye mu kuza kwa mbere kwa Kristo mu rupfu rwe ku musaraba i Karuvariyo, kugira ngo Kristo ashobore kuzana abana b'Imana biciye mu kurema kw'Imana, bafise imibiri teofani ihoraho, kandi bafise n'imibiri iboneka nayo nyene ihoraho. Ivyo namwe murumva ko ari byo ku munsi wa nyuma tuzobona abahungu n'abakobwa b'Imana barifise imibiri ihoraho, igihe abapfuye bizera Kristo bazozukira mu mibiri ihoraho, natwe abakiri bazima tugahindurwa. None ni bande bazohindurwa? Nabumvise ijwi rya Kristo muri buri gihe, kandi no muri buri gihe mu bihindwe by'ishengero by'abanyamahanga, ariko cyane cyane nabazokumva ijwi rya Kristo mu gihe cy'ibiri
rikomeze kuruka abumvise ijwi rya Kristo mu bihe byaheze nibo bumvise ubutumwa bwa Yesu Kristo biciye mu ntumwa ya buri gihe abazoba bariko bumva ubutumwa bwa Kristo bw'ijwi rirenga ry'inzamba ubutumwa bwiza bw'ubwami bubahishurira ibanga ryo kuza kwa kabiri kwa Kristo nibo bazohindurwa ku munsi wa nyuma kuko abo nibo bazoba bariko bumva iyo nzamba ya nyuma ariyo nzamba y'ubutumwa bwiza bw'ubwami ibahishurira ibanga ryo kuza kwiwe nuko bityo iduha kwizera kuduhesha guhindurwa no kuzamurwa ku munsi wa nyuma mu gihe cibuye rikomeze ifuruka nk'uko kugira ngo turonke umubiri uhoraho wa teofaniya canke impwemu ya teofaniya ihoraho vyabaye ngombwa ko turonka tukabona ndetse tugatahura kandi tukizera ukuza kwa mbere kwa Kristo rero kugira ngo turonke umubiri uboneka abatoje n'Imana bose bazoba bariko barabona kandi bizera ukuza kwa kabiri kwa Kristo kwiyongera kukwizera ukuza kwa mbere kwa Kristo kuko bwa mbere batereza kwizera ukuza kwa mbere kwa Kristo bakamwakira nk'umucunguzi wabo bakozwe ibyaha byabo mu maraso ya Kristo bakaronka nkemu yera ku munsi wa nyuma naho iciyongera kw'ico bazoba bari kubizera ukuza kwa kabiri kwa Kristo kuko bazoba bariko barabona kuko bazoba bariko barakona ukuza k'umumarayika aratandukanye n'abandi uno mumarayika w'inkomezi ari we azoba ari karaza mu mubiri w'umuntu yigaragaza muri marayika ntumwa wa Yesu Kristo mu gushitswa ko kuza kwiwe hamwe n'ijwi rirenga ry'inzamba ahamagara yegeranye abatoje n'Imana bose abamenyesha ibanga ryo kuza kwiwe abamenyesha ibanga ry'ibintu byose bitereza kubaho vuba ku munsi wa nyuma none nibiciye muri nde ahazoba ariko aratubwira ibi bintu byose bitereza kubaho vuba ku munsi wa nyuma ivyo ni ivy'ingirakamaro cyane kubimenya kuko mu bihendwi canke mu nambako ndwi z'isengero ry'abanyamahanga ijwi rya Kristo ryumviswe biciye mu ntumwa z'ibihendwi by'ishengero ry'abanyamahanga kuko buri gihe Imana yakoze biciye mu muntu wo mu gihe ubwo iyo yakora igikorwa cayo nuko ikavuga biciye muri uwo muntu mu gihe yabarimwo biciye muri Pawulo yaravuze biciye na buri umwe mu ntumwa ndwi z'ishengero yaravugiye muri buri kimwe muri ivyo bihe uko niko byabaye intama za Kristo zumvise umwungere mwiza zirahamagagwa nuko ziregeranirizwa mu bwoko bw'umwami aryo shengero ry'umwami Yesu Kristo kandi intama za nyuma z'umwami Yesu Kristo zizohamagagwa zegeranirizwe ku munsi wa nyuma mu bwoko bw'umwami no kuvuga ngo mw'ishengero ry'umwami Yesu Kristo mu gihe cibuye rikomeze ifuruka kandi umuhamagaro w'intama za nyuma z'umwami Yesu Kristo ku munsi wa nyuma n'umuhamagaro w'ikamatanira no kuvuga ngo n'umuhamagaro w'umwami Yesu Kristo yihishurira muri marayika we ntumwa mu gihe ciwe rikomeze furuka atubwira akoresheje ijwi rirenga ry'inzamba ibi bintu byose bitegerezwa kubaho vuba atubwirisha iri jwi rirenga ry'inzamba ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami ibi bintu byose bitegerezwa kuba mu kiringo c'ubwami no mu gihe cibuye rikomeze furuka ku munsi wa nyuma no kuvuga ngo mu kimpumbi c'indwi none nibiciye muri nde aho tuzoba turiko twumvirira ijwi nibiciye muri marayika we ntumwa nukore mu byeshuwe 22:6 ukabandanya haravuga ngo arambarira ati ayo majambo nayo kwizegwa nayukuri kandi umwami niyo Mana igere mpemu z'abavugishwa nayo yatumye umumarayika wiwe kwereka abagurano biwe ibigira bibeho vuba biciye muri nde atwereka ibintu byose bitereza kubaho vuba nibiciye muri marayika we ntumwa biciye muri marayika we ntumwa ikimatanira c'indwi ari wari Kristo ku munsi wa nyuma aje kwishengero ryo mu gihe cyo rikomeze ifuruka yihishurira biciye muri marayika we ntumwa namwe murumva biciye muri marayika we ntumwa niho tuzoba turiko turamenyesherezwa ibi bintu byose bitereza kubaho vuba ari byo yasezeranye mu byeshuwe igice ca 4 ko azotumenyesha no mu byeshuwe 22:16 Kristo arashimangira ko we yarungitse marayika we ntumwa aravuga ngo jewe Yesu ntumye mu marayika wanje gushingira ntahe mwebwe ivyo
ko bw'amashengero. Rero dushobora kubona ko ari biciye muri marayika w'intumwa ariho hamenyekanira ibi bintu byose bitegerezwa kubaho vuba, kandi biciye muri marayika w'intumwa niho turonkera ubumenyi bw'ibi bintu byose bitegerezwa kubaho, ano mabanga yose y'ubuhanuzi ategerezwa gushitswa kuri uno munsi wa nyuma, kugira ngo bityo natwe twumve ijwi ryiwe kandi duhamagagwe twegeranwe mu gihe cy'ibereko bizimfuruka, twegeranirizwe mu biribanga wa Kristo, ari ryo shengero rya Yesu Kristo, ari wo mukuku w'umwami Yesu Kristo w'intama ziwe zo mu bihe bitandukanye. Kandi uko niko biri no mwa kino gihe cy'iherezo. Intama za nyuma hamagara kegeranya zibaye ku munsi wa nyuma, kandi zihamagagwa zikegeranwa n'ubu butumwa bw'icurenganye nzamba ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami. Kandi ibyo byose bibera muri Amerika Latine na Karayibe, nk'uko buri gihe cy'ishengero cyagize agace aho cyabereye, n'aho Imana yigaragarije biciye muri marayika ntumwa wa buri gihe. Rero intama zo ku munsi wa nyuma zihamagagwa zikegeranwa ni abanyamerika Latine na Karayibe, banditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwagazi w'intama, isi itararemwa. Hariho bamwe mu banyamerika Latine na Karayibe bagendagenza bakaja mu bindi bihugu barondera ukugubwa neza mu buzima, ndetse barondera no kugubwa neza mu bintu byose. Ariko niba amazina yabo yanditse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwagazi w'intama, n'abatoranijwe n'Imana, kandi nabo nyene ubutumwa bw'icurenganye nzamba buzobashikako, bazoshikirwa n'ubutumwa bwa Kristo abamenyesha ibintu byose biteza kubaho vuba. Kandi aho bazoba bari hose mu kumva ubwo butumwa bazovuga bati, ibyo nivyo jewe narindindiriye. Ibyo nyene bivugwa n'intama z'umwami Yesu Kristo zizoba ziri muri Amerika Latine na Karayibe, zumvise ijwi ryiwe ku munsi wa nyuma, nuko bakaronka ubumenyi bw'ibi bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. N'ijwi rya Kristo rishushanwa n'ijwi rirenganye nzamba, kuko ni ubutumwa bw'ikiringo. Mu kuba rero ubutumwa bw'ikiringo ni ubutumwa bunini bukuru. Mbega muba muzi ubutumwa bw'ikiringo ko bungana mu bw'Imana yari kugira hagati mu biremwa abantu, Imana yari kugaragaza hagati mu biremwa abantu gusa ni ubutumwa ndwi bw'ibiringo, ndetse mu yandi majambo yari kugira gusa abavugishwa n'Imana ndwi ntumwa bibiringo. Mu yandi majambo yari kugira n'ibiringo ndwi. Ikiringo ca mbere cari ikiringo cyo kudaharuka ku cyaha. Intumwa yacu yabaye umuvugishwa n'Imana Adamu. Ubutumwa bwiwe bwari ubutumwa bwo kudaharuka ku cyaha. Ikiringo ca kabiri cari ikiringo cy'umutimanama. Umuvugishwa n'Imana ntumwa yari Seti. Ubutumwa bwari ubutumwa bw'umutimanama. Hanyuma haje ikiringo ca gatatu, ariko cari ikiringo cy'ubutegetsi bw'abantu. Umuvugishwa n'Imana ntumwa yari Nowa. Ubutumwa bwari ubutumwa bw'ubutegetsi bw'abantu. Ikiringo ca kane cari ikiringo c'amasezerano. Umuvugishwa n'Imana yari umuvugishwa n'Imana wa kera Aburahamu. Ubutumwa bwiwe bwari ubutumwa bw'amasezerano. Hanyuma ikiringo ca gatanu cari ikiringo c'ivyagezwe. Umuvugishwa n'Imana ntumwa yari Mose. Intumwa ubutumwa bwari ubutumwa bw'ivyagezwe. Ikiringo ca gatandatu cabaye ikiringo c'ubuntu. Intumwa yacu yari Yesu. Ubutumwa bwari ubutumwa bw'ubuntu. Hanyuma ikiringo c'indwi ni ikiringo c'ubwami. Ubutumwa ni ubutumwa bw'inkuru nziza y'ubwami. Umuvugishwa n'Imana ntumwa wacu nayo we ni marayika w'umwami Yesu Kristo. Rero dushobora kubona ingene mwa kino gihe cy'iherezo, nk'uko ikiringo cy'ubuntu cyahuriranye n'ikiringo cy'ibyagezwe igihe Yesu yagaragara ku iherezo ry'ikiringo cy'ibyagezwe. Rero mwa kino gihe cy'iherezo icyo twebwe turiko turabamwo hasobekerana ikiringo cy'ubwami kigasobekerana n'ikiringo cy'ubuntu, hamwe no kuza kwa marayika wa Yesu Kristo, ubwo Yesu Kristo azoba ariko yigaragaza akora igikorwa cyo kutuvuganira, igikorwa
cyo gutanguza ikiringo cy'ubwami, aho ahamagara n'ijwi rirenga ry'inzamba ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami, agahamagara abahungu bose n'abakobwa b'Imana, abahamagarira mu kiringo cy'ubwami kugira ngo bityo baronke uguhishurirwa ko kuza kwa kabiri kwa Kristo, uguhishurirwa kwari kwaranyegejwe mu byiyumviro by'Imana, kandi ata muntu n'umwe yashobora kumenya iryo banga. Nka kino gihe cy'iherezo, ijwi rya Kristo rivuga biciye muri marayika w'intumwa, mu kwigaragaza kwa Kristo muri marayika w'intumwa, azoba ariko aratubwira iri banga, azoba ariko araduhishurira iri banga, kandi uko niko azoba ariko araduha ukwizera guhishurirwa ko kuza kwa kabiri kwa Kristo, kugira ngo duhindurwe, tuzamurwe, tujanwe mu birori by'ubukwe bw'umwagazi w'intama mu ijuru. Nka kino gihe cy'iherezo ari wo munsi wa nyuma, canke kimpumbi c'indwi, canke umunsi w'umwami, igihe twokongera ku kirangaminsi imyaka cacerewe. Umunsi umwe imbere y'umwami kuberemwo abantu ni nk'imyaka igihumbi, niko tubwirwa na Petero muri Petero wa kabiri igice ca 3:8, ndetse kandi bivugwa n'umuvugishwa n'Imana Mose muri Zaburi ya 90 umurongo wa 4. Rero dushobora kubona igihe icyo turiko turabamwo, kandi dushobora gutahura icyo ari cyo umuhamagaro w'ikimatanije c'indwi. Ikimatanije c'indwi kuba ari Kristo mu kuza kwiwe kwa kabiri, ni umuhamagaro wa Kristo mu kuza kwiwe kwa kabiri, ni umuhamagaro w'ijwi rirenga ry'inzamba ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami, ni umuhamagaro w'inzamba y'Imana, ni umuhamagaro w'ijwi ry'umumarayika mukuru, ni umuhamagaro wa Kristo ahamagara abatoranyijwe n'Imana, abamenyesha bino bintu byose bitegerezwa kubaho vuba nka kino gihe cy'iherezo. Mu ntango y'ikimpumbi c'indwi, arico mu gihe twokongera ku kirangaminsi imyaka cacerewe, ikimpumbi c'indwi camaze gutangura, kandi kigeze mu kinjana cacu ca mbere, kandi kigeze mu ca gatatu ca mbere c'ikinjana ca mbere c'ikimpumbi c'indwi, arico kandi kizoba ari ikinjana ca 21. Cyamaze abantu bamaze kugera mu kinjana ca 21, twongeye ku kirangaminsi imyaka cacerewe. Mu yandi majambo, abantu bamaze kugera mu kimpumbi c'indwi, mu ntangamarara y'ikimpumbi c'indwi, n'intangamarara y'inganji y'ubwiza y'umukundwa wacu Umwami Yesu Kristo. Rero murumva ko ari ikimatanije c'indwi, arico gikora intangamarara mu kimpumbi, ndetse n'inganji y'ubwiza y'imyaka igihumbi. Ni Kristo marayika yaratandukanye n'abandi, yigaragariza mu mubiri w'umuntu muri marayika ntumwa wa Yesu Kristo, niwe akora intangamarara y'ikimpumbi c'indwi n'inganji y'ubwiza y'imyaka igihumbi, hamwe n'ubukozi agaragaza biciye muri marayika wiwe ntumwa. Ni ukuvuga ko ubukozi bwa marayika aratandukanye n'abandi, ni intangamarara y'ikimpumbi c'indwi n'inganji y'ubwiza y'imyaka igihumbi. Ibyo byose bikorwa n'ikimatanije c'indwi, arico arakuza ku mumarayika yaratandukanye n'abandi, yigaragaza ku munsi wa nyuma. Nimurabe ku rupapuro rw'amajana 434 n'amajana 435 mu butumwa bw'ibimatanijwe integuza yaravuze ati, ku iherezo ry'ikimatanije c'indwi ni iherezo ry'ibihe by'ishengero, ni iherezo ry'ikimatanije c'indwi, ni iherezo ry'inzamba, ni iherezo ry'inzabya, ndetse ni n'iherezo ryo kwinjira mu nganje y'imyaka igihumbi. Ibyo byose biri mu kimatanije c'indwi. Mwumvise ko ibintu byose biri mu kimatanije c'indwi.
nuko ikimatanije c'indwi arokuza ko umumarayika yaratandukanye n'abandi ari wari Kristo aje ku munsi wa nyuma yihishurira muri marayika we ntumwa atubwirisha ubutumwa bw'ijwi rirenga ry'inzamba, ubutumwa bwiza bw'ubwami, atubwira ubwo butumwa biciye muri marayika we ntumwa ari we muvugishwa n'Imana ntumwa w'ikiringo c'ubwami. Kubw'ibyo rero Kristo nashobora kuza mu marayika ntumwa w'ibihendo by'ishengero ry'abanyamahanga atubwira ubutumwa bw'inkuru nziza y'ubwami, kuko nta n'umwe muri bo yaramuvuga butumwa ubutumwa bwiza bw'ubwami, kuko nta n'umwe muri bo yabaye intumwa y'ikiringo c'ubwami. Bitegerezwa kuba biciye mu ntumwa y'ikiringo c'ubwami ari we muvugishwa n'Imana w'indwi w'ikiringo mu kiringo c'indwi arico kiringo c'ubwami, kandi biciye mwo muvugishwa n'Imana niwo Kristo marayika yaratandukanye n'abandi aza yigaragarizamwo mu mubiri w'umuntu aduha kumenya ibi bintu byose. Mbega niki azotumenyesha ibi bintu byose bitegerezwa kubaho vuba? Ni hamwe n'ubutumwa bw'ijwi rirenga ry'inzamba ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami, kuko ubwo butumwa buvuga kukuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare yo mu muryango wa Yuda, umwami w'abami n'uganza abaganza mu gihugu aciwe co kwisubiza ivyiwe. Uko niko aje kubatoreje n'Imana bose, haje umuhamagaro w'ikimatanije c'indwi. Ikimatanije c'indwi ni Kristo mu kuza kwiwe kwa kabiri ari hagati mw'ishengero ryiwe ry'abanyamahanga, ariho yigaragariza. Ni umumarayika yaratandukanye n'abandi ari we ari ngaha muri iki gicu cyari cyakozwe n'abamarayika, kandi niwe ashushanya umushatsi wera wo mu nyonga h'umwami ariho hari hakozwe n'iki gicu. Twari ko turabona icyo ari cyo umuhamagaro w'ikimatanije c'indwi. Ni umuhamagaro wa Yesu Kristo. Marayika yaratandukanye n'abandi, marayika w'inkomezi amanuka ava mu ijuru yihishurira biciye muri marayika we ntumwa, kandi akatubwirisha iri juru rirenga ry'inzamba ubutumwa bwiza bw'ubwami, nuko akaduhishurira ibanga ryo kuza kwiwe muri marayika we ntumwa ku ihanga ryiwe, ku ishengero ryiwe mu gihe c'ibiri rikomeze furuka n'ikiringo c'ubwami ari hagati y'Abanyamerika Latine na Karayibe. Ariko mu marayika ntabwo ari umwami Yesu Kristo, ndetse nta nubwo ari Mose, ndetse si na Eliya. Ariko ubukozi bwa Mose mu nshuro ya kabiri n'ubwa Yesu mu nshuro ya kabiri hamwe n'ubwa Eliya mu nshuro ya gatanu buzoba buriko bwigaragariza muri we, kuko marayika aratandukanye n'abandi ari wari Kristo azoba ariko yigaragariza muri marayika wiwe ntumwa, kandi azoba ariko arakora ubwo bukozi buhambaye butatu abukorera muri marayika wiwe ntumwa. Ubwo nibwo bukozi butatu buhambaye bwasezeranijwe ko buzogaragazwa ku munsi wa nyuma mu kuza k'umwana w'umuntu ari kumwe n'abamarayika biwe. Hazoba hari gushitswaho kuza k'umwana w'umuntu, aho niho kandi hazoba no gushitswa ko kuza kw'abamarayika b'umwana w'umuntu, ariko kuza k'ubukozi bw'imyera ibiri, ukuza k'ubukozi bwa Mose na Eliya bwigaragariza mu muntu bwo muri iki gihe c'iherezo. Aho niho kandi hazoba hari n'ubukozi bwa Yesu bwigaragariza muri uwo muntu nyene bwo mwa kino gihe c'iherezo, kandi uwo muntu azoba ari marayika umwami Yesu Kristo aje ku munsi wa nyuma tumwe na Kristo kugira ngo ashinge intahe y'ibi bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. Jewe Yesu ntumye umumarayika wanje kugira ngo ashinge intahe y'ibi bintu mu mashengero. Ivyahishuriwe 22 umurongo wa 16. Kandi mpwemu be na wa mugeni barahamagara bati ngwino, kandi uwumva nahamagara ati ngwino, kandi ufise inyota naze, ugomba niyakira amazi y'ubugingo ku buntu. Ivyo bivugwa mu Vyahishuriwe igice ca 22 umurongo wa 16.
Aquí aha tenemos tuhafise la última oportunidad amahirwe ya nyuma que tiene todo ser humano afiswe aquí en la tierra, n'ibiremwa abantu sobre todo byose en la ku América isi Latina y cyane el cyane Caribe, muri Amerika Latine na donde es Karayibe llevado a cabo ahakorerwa el llamado umuhamagaro del séptimo sello, w'ikimatanije el llamado de cy'indwi Cristo umuhamagaro wa por Kristo medio de biciye su ángel muri marayika wiwe mensajero. ntumwa Hemos visto el twariko llamado del turabona séptimo umuhamagaro sello, el llamado w'ikimatanije de cy'indwi Cristo umuhamagaro wa Kristo a todos los ahamagara escogidos de Dios, abatoranijwe a n'Imana todos los que bose tienen sus nombres abo bose bafise escritos amazina en el yanditswe cielo, mu ijuru en el libro mu gitabo de la vida del c'ubugingo Cordero. c'umwagazi w'intama Porque el Hijo del kuko Hombre umwana enviará a sus w'umuntu ángeles azotuma abamarayika con biwe gran voz de trompeta n'ijwi rirenga ry'inzamba y juntará bazokwegeranya a sus escogidos. abatoranijwe Para bose eso es la nico manifestación gituma del ángel que haba era diferente ukwigaragaza de los k'umumarayika demás aratandukanye de n'abandi Cristo a través kwa de Kristo su ángel biciye muri mensajero. marayika wiwe ntumwa Y para eso kandi es naco la gituma manifestación haba de los ukwigaragaza misterios ku bukozi de los ángeles de bw'abamarayika Dios, b'umwana de los w'umuntu ni ukuvuga misterios ngo de ubukozi bwa Moisés Mose y Elías na y Eliya Jesús na Yesu en el ángel muri marayika mensajero ntumwa del Señor Jesucristo, w'umwami Yesu siendo Kristo operados estos ministerios ariko por akora el ubwo ángel bukozi que era diferente de los bukorwa demás, n'umumarayika que es aratandukanye n'abandi Cristo, ari wari en Kristo Espíritu Santo, muri mpwemu yera Cristo en Kristo su cuerpo mu mubiri wiwe wa teofaniya manifestado en su ángel yigaragariza muri mensajero marayika wiwe ntumwa en el día postrero, ku munsi wa nyuma dándonos a conocer aduha todas kumenya estas cosas ibi bintu que debemos byose suceder pronto, bitegerezwa kubaho y vuba así, bityo llamándonos, aduhamagare juntándonos atwegeranirize en el día postrero, atwegeranye en el ku munsi cuerpo w'umwami místico de Cristo, atwegeranirize mu bibanga wa de la Kristo etapa de la mu edad ntambuko regular y'igihe cy'ibiruko y en la bizifuruka dispensación no mu kiringo del reino. c'ubwami el llamado umuhamagaro del séptimo sello. w'ikimatanije Ese c'indwi es el llamado ubu ni wo a muhamagaro los escogidos de w'abatoranyijwe Dios n'Imana en el día postrero, ku munsi wa porque nyuma es el kuko llamado de ni wo Jesucristo muhamagaro wa Yesu Kristo por medio de su ángel biciye muri mensajero marayika wiwe ntumwa a todos los ahamagara escogidos de abatoranyijwe Dios, n'Imana los bose cuales tienen sus ari bo nombres bafise amazina yabo escritos en el yanditswe mu cielo, ijuru en el libro mu gitabo de la vida c'ubugingo del Cordero. c'umwagazi w'intama Así como Asia Menor nk'uko tuvo muri muchos Aziya escogidos yahagize en la abatoranyijwe n'Imana primera benshi mu gihe en el ca mbere tiempo de San mu gihe Pablo, ca Pawulo luego Francia hanyuma mu tuvo muchos Bufaransa escogidos naho nyene también yahagize abatoranyijwe en el n'Imana benshi tiempo de Ireneo, mu gihe ca Irene luego Francia y hanyuma Hungría mu Bufaransa no mu tuvieron Hungiriya escogidos naho nyene también yahagize en el abatoranyijwe tiempo de bo mu Martin, gihe ca en la Martin tercera edad, mu gihe ca luego gatatu Irlanda y hanyuma Escocia muri Irlande tuvo no muri muchos Escocia naho nyene escogidos, yahagize en el abatoranyijwe tiempo de Colombo, mu gihe en ca la Koromba cuarta edad de la mu gihe Iglesia ca kane Gentil, c'icengero luego ry'abanyamahanga Alemania tuvo hanyuma mu muchos Budagi naho escogidos, nyene yahagize en el abatoranyijwe tiempo de benshi Lutero, mu los gihe ca cuales Luteri escucharon la voz ari bo de bumvise Cristo ijwi rya por medio Kristo de Lutero, biciye muri Luteri luego hanyuma Inglaterra tuvo mu muchos Bwongereza escogidos naho en nyene el yahagize tiempo de abatoranyijwe Wesley, benshi bo mu los gihe ca cuales Wesley escucharon ari la bo voz de bumvise ijwi Cristo rya Kristo por medio biciye de Juan muri Wesley, Yohana Wesley luego Norteamérica hanyuma muri tuvo Amerika ya muchos ruguru escogidos naho en el nyene yagize tiempo del abatoranyijwe benshi reverendo William Branham, bo mu gihe ca precursor de Revera la William segunda Branham venida de intego zo Cristo, kuza kwa el kabiri cual kwa vino Kristo con el espíritu ari we y yaje virtud de afise Elías, impwemu n'imico ya precursando Eliya la segunda venida de ateguriza kuza Cristo, kwa kabiri kwa los Kristo cuales fueron llamados ari bo y bahamagawe juntados. bakegeranwa ubu naho ¿Cuál es el territorio ni akahe que gace tiene muchos escogidos karimwo de abatoranyijwe Dios, n'Imana que tiene benshi los escogidos de Dios, karimwo abatoranyijwe que n'Imana están benshi escuchando el bazoba bariko bumva llamado umuhamagaro wa final de nyuma wa Cristo, Kristo el llamado de la gran umuhamagaro trompeta, w'ijwi ry'inzamba juntando ryegeranya a todos los escogidos abatoranyijwe de Dios. n'Imana Es la abatoranyijwe América n'Imana Latina y bose el ni muri Caribe, Amerika Latine na el Karayibe continental territorio umugabane que agace tiene muchos escogidos karimwo de abatoranyijwe Dios n'Imana benshi en su territorio, mu gace los kaho cuales en este día ari bo postrero estarían kuri uno munsi siendo wa nyuma llamados bazoba bariko y barahamagagwa juntados begeranwa por la voz de n'ijwi rya Cristo Kristo a través biciye de su ángel muri mensajero. marayika wiwe ntumwa Y al escuchar la voz de kandi Cristo por kumva medio ijwi de rya su Kristo ángel biciye muri mensajero, marayika wiwe ntumwa el entendimiento es abierto, ugutahura el kurugururwa corazón es abierto, n'umutima nawo y ukugururwa entonces comienzan nuko a rero responder bagatangura todas gutahura estas escrituras ibi byanditswe correspondientes byose al día postrero, bijanye n'umunsi que wa son nyuma abiertas por ari byo Jesucristo bihishurwa na a Yesu través Kristo de su ángel biciye mensajero. muri marayika wiwe ntumwa Y kandi ahí es que aho niho el alma ubugingo bw'umuntu bukangukira bugakangukira ukuri ku mugambi w'Imana ujanye n'iki gihe c'iherezo kuri Amerika Latine na Karayibe ndetse n'abayibamwo nuko uhereye ibwina mu bugingo uwatoranijwe akavuga ati ibyo nico gituma ndabitahura ibyo nivyo jewe narindindiriye Y así es como uko niko se kandi identifica cada hamenyekana escogido de buri Dios watoranijwe n'Imana Cristo hamwe na Kristo n'ijwi ryiwe n'ubutumwa bwiwe ahamagara abatoranijwe biwe ku munsi wa nyuma y ese llamado kandi uwo muhamagaro familiar acá en lo profundo uvugira ngaha mu bugingo y así es como Cristo ibwina mu bugingo bwacu despierta uko niko kandi Kristo akangura ubugingo bw'abana biwe dormida basinziriye dentro ya de su cuerpo. hariya basinziriye mu mibiri yabo
n'igihe ubwo abana b'Imana bakanguka kuko turi ku munsi wa nyuma aricyo gituma ibyanditswe bivuga biti kanguka we gusinziriye uzuke uve mu bapfuye nuko Kristo arakumurikira uko niko bivuga mu Banyefeso igice cya 4:14 kandi ibyo byavuzwe na Pawulo aribyo byari byavuzwe n'Imana biciye mu mvugishwa n'Imana Isaya mu gice cya 60 umurongo wa mbere ukabandanya. Rero Pawulo afata ubwo buhanuzi akabukoresha kugira ngo ahamagare abahungu n'abakobwa b'Imana bo mu gihe cya mbere cy'ishengero ry'abanyamahanga, abakangure ngaho ibwina mu bugingo bwabo, abakangurire ku munsi bemerewe kubamwo, mu gihe bemerewe kubamwo, ndetse no mu kiringo bemerewe kubamwo, kugira ngo bumve ijwi rya Kristo biciye muri Pawulo, nuko bahamagagwe begeranwe abatoneje b'Imana bo mu gihe cya mbere cy'ishengero ry'abanyamahanga. Kugira ngo bahamagagwe begeranwe bategerezwa gukanguka, kandi umuntu ategerezwa gukanguka aha mu bugingo bwiwe, kuko ubugingo bw'ibiremwa abantu burasinziriye kandi butegerezwa gukanguka, bugakangukira ukuri ku mugambi w'Imana. N'abahungu n'abakobwa b'Imana nibo bakanguka mu gihe bemerewe kubamwo, igihe ijwi rya Kristo ribahamagaye nk'uko ryahamagaye Lazaro hariya igihe Lazaro yari asinziriye canke umubiri we uboneka wapfuye, ariko we yarasinziriye kuko abera ntibapfa ariko barasinzira. Igihe Kristo rero yamuhamagara, Lazaro yarakangutse ava mu nzozi z'urupfu, nuko arazuka araheza arasohoka ava mu mva. Ibiremwa abantu birahambwe, biri mu mva mu byiyumviro byabo ndetse no mu buryo bwabo bw'ubuzima, birengagiza umugambi w'Imana. Ariko biciye mu ijwi rya Kristo risemerera rihamagara abana biwe hamwe n'ijwi rikomeye kandi ry'ububasha, biciye mu ntumwa yo mu gihe kiba kijanye n'igihe ubwo abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana babayemwo. Abahungu n'abakobwa b'Imana mu bugingo bwabo bumva iryo jwi, hanyuma bagakanguka aho ibwina mu bugingo bwabo, bagakangukira ukuri rero ku mugambi w'Imana, bagaheza bagahinyura ko ari abana b'Imana batari babizi. Abantu bamwe bamwe baribaza bati, mbega batoneje n'Imana bazoba ari bande? Ni bande ari abana b'Imana? Kandi kenshi na kenshi abo bantu nyene ni abahungu n'abakobwa b'Imana, ariko ntibabizi. Ariko igihe bombe ijwi rya Kristo mu gihe ico bemerewe kubamwo, nuko ubugingo bwabo bukuguruka, Kristo akabahishurira ivyanditswe, bakakira iryo jambo. Nuko rero baratakamba bakavuga bati, ati jewe ndi umuhungu cyangwa umukobwa w'Imana, ariko sindari ndabizi. Ariko igihe abimenye, igihe ahinyuye ko ari umuhungu cyangwa umukobwa w'Imana, nuko rero acaguma yumva ijwi rya Kristo iminsi yose y'ubuzima bwiwe. Kandi Kristo yaravuze ati, mu rugo kwa data hari amazu menshi, iyo bitamera bityo imba narabibabwiye imbere. Nuko rero ngiye kubategurira ahanyu, kandi namba ngiye nkaja kubategurira ahanyu, nzogaruka, nuko ndabajane jewe nyene ubwanje, kugira ngo aho ndi namwe abariho muba. Tugiye kubaho Yesu Kristo ari, aje ku bwacu kugira ngo atujane mu rugo rwa data wo mw'ijuru, kandi tube namwe uwo munsi mukuru uhambaye w'ibirori by'ubukwe bw'umwagazi w'intama bizomara imyaka 3 n'igice. Hanyuma tuzogaruka ku isi bundi busha, ariko turi mu mibiri ihoraho mu nganje y'ubwiza y'imyaka 1000 ya Kristo, aho tutazoba tukimeze nk'uko twari tumeze turi mu ino mibiri ipfa. Bamwe bamwe bameze nk'abakozi bo mu biro, abandi bameze nk'abubatsi, abandi bameze nk'abashoferi b'amakamyo canke amamodokari atandukanye,
transporte público, atwara ibintu ku mugaragaro, abandi bariko barakora mu burimyi, abandi bariko barakora mu kiniki canke kiriya, ariko mu nganje y'ubwiza y'imyaka 1000 tuzoba turi nk'abami n'abahereji turi kumwe na Kristo muri iki gihe, muri ico gihe cerekanwe nk'ukwezi kwa buki kwa Kristo n'ishengero ryiwe ariryo ari umugeni wiwe. Rero urumva imyanya yacu nayo nyene izohinduka, izoba ari imyanya misha mu nganje y'ubwiza ya Kristo, nk'uko kandi imibiri yacu izohindurwa kuri uno munsi wa nyuma. Tuzogira umubiri musha, ndetse tuzogira n'umwanya mushasha ngaha ku mubumbe w'isi, umwanya w'abami n'abahereji mu nganje ya Kristo, mu bwami bwa Kristo. Kuri jewe ryari ihigwa ridasanzwe kubana namwe muri uno mwanya, ndabashingira intahe y'umuhamagaro w'ikimatanije acindwe, no kuvuga ngo umuhamagaro wa Kristo. Marayika yaratandukanye n'abandi, yigaragariza muri marayika wiwe ntumwa, ahamagara yegeranya abatoranijwe biwe bose hamwe n'ijwi rirengaga inzamba ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami. Umuhamagaro w'ikimatanije acindwe. None nihe hazoba canke nihe hari abazokumva uwo muhamagaro w'ikimatanije acindwe, uwo muhamagaro w'ijwi rirengaga inzamba ku munsi wa nyuma? Turi ngaha nka kino gihe c'iherezo muri Amerika Latine na Karayibe, twumva uwo muhamagaro w'ikimatanije acindwe, umuhamagaro wa Yesu Kristo, umuhamagaro w'ijwi rirengaga inzamba ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami, aduha kumenya ibi bintu byose bitegerezwa kubaho vuba. Uno muhamagaro wa Kristo biciye muri marayika wiwe ntumwa atumenyesha ibintu bitegerezwa kubaho vuba nka kino gihe c'iherezo. Yesu imigisha ya Yesu Kristo marayika w'isezerano yoba kuri mwebwe mwese no kuri jewe nanje, kandi vuba huzure igitigiri c'abatoranijwe n'Imana, vuba abapfuye bizera Kristo bazuke, natwe abakiri bazima duhindurwe, nuko tujanwe mu birori by'ubukwe bw'umwagazi w'intama mw'ijuru, mw'izina rihoraho ry'umwami Yesu Kristo. Amen kandi amen. Murakoze cyane kuba mwateze amatwi mwitonze, bakunzi bagenzi, inshuti zanje muri ngaha, hamwe n'abadukurikira biciye ku murongo wa telefone canke kuri internet. Mwese mugire ijoro ryiza, kugira ngo tubandanye kandi dusozere igice cyacu muri rino joro dushimira Kristo kubw'umuhamagaro w'ikimatanije acindwe, ahamagara abatoranyijwe n'Imana kuri uno munsi wa nyuma muri Amerika Latine na Karayibe. Umuhamagaro uzoshika ku batoranyijwe n'Imana bose aho bazoba bari hose, nubwo bazoba bagiye mu kindi gihugu kiri hanze ya Amerika Latine na Karayibe, aho naho umuhamagaro w'ikimatanije acindwe uzohashika. Ese Imana yobahezagira kandi kabarinda mwese.